Hai begulai enggau aku Malala baka ke sekali tu nyadi sehari tu aku deka mai kita uhh berandau ka pasal baka ni chara kitai ka nyadi youtuber. Au nyadi aku meda uhh agi bedau mayuh kitai bansa di Sarawak tu lebih agi uhh nyadi youtuber. Laban youtuber tu siti ari chara kitai uhh kena ngulihka penatai pemisi mega kelimpah ari ne sigi pengawa rindu rindu ati tauka hobi kenu kurang. Ok keterubah kitai ka nyadi youtuber. Iya nya ke satu kitai mesti bisi account okay email. Account email tu enti ulih kitai ngaga uhh ari gmail. Laban nama kebuah kitai milih gmail, gmail tu nadai mayuh penanggul awak ke kitai ulih ngaga uhh google adsense ila maya kitai ngaga account tau. Nyadi utai nya uhh lurus pejalai iya nganti bebanding kitai ngaga uhh email ngena yahoo tauka utai ke bukai lah au. Aaa nyadi udah kita ngaga aaa email kita terus aaa download kita empu aaa youtube inya tadi. Okay youtube tadi giga kita ari apps nganti ba telefon tauka giga ba internet enti kita ngena PC iya. Udah nya tadi kita lalu bisi account youtube kita tau berengkah uhh upload video video kita. Nyadi ingat enti ulih manah kita nguna gmail. Baka aku nguna gmail matlala gmail dot com. Au nyadi utai nya tadi pegila lusa meh kita ka ngaga google adsense iya nadai penanggul. Uri nya tadi kitai empu content ne nama utai ka disimpan ke kitai di dalam youtube tu ila. Nyadi udah kitai bisi akaun youtube kitai lalu ngaga iya empu nama. Nama penama kitai empu akaun youtube tu. Au akaun youtube ambi chunto baka enggau aku lagu aku engkah iya channel PVP laban PVP tu siti serikat aku panggau bala pengerindu ti ngeluarka lagu. Channel PVP orang nyebut channel channel baka channel V ngeluarka lagu utai nya udah selalu ba pening orang. Jadi sebut deh channel PVP oh nemu orang ditu ne sigi mansutka lagu-lagu. Jadi orang nemu channel PVP tu ne sigi mansutka lagu. Orang nya tadi baka aku ngagai siti da inya ruai rumah panjai kitai. Ba ruai rumah panjai tu tadi macam-macam utai bisi dia becerita utai ke jenaka tauka randau ruai tauka kuma kitai vlog. Ok nyadi utai nya tadi disimpan aku dia magang uhh dalam ruai rumah panjai kitai. Nama utai dikerandau ka kitai ba ruai kitai ka becerita ka uhh kitai ka uhh nama nya uhh berandau ka pasal isu semasa isu viral ka utai meka nya nama ti dikerandau ka kitai pengawa ba tanam betupi uhh adat asal main kitai Iban. Nyadi aku ngaga iya ruai rumah panjai kitai. Mayuh ga orang ngaga ngena nama sida iya empu nya peneka ko kita lah. Nyadi utai ke digaga kita ba youtube tu te ila dikeluarka kita nang sigi dipeda orang ari nama nya. Ari nama nya oh orang nemu tu ne sigi uhh pasal utai ke nya. Au ambi ku chunto dapur indai umang oh pasal nyumai tu. Uhh lebih kurang meka nya nya chara kitai ngaga uhh nama lah. Orang nya tadi nama utai ke diisi kita di dalam youtube tu. Keterubah aku ngai nambah deh, nama ti ke digaga kitai nya dia, utai nya tadi mesti bisi sangkut paut enggau utai ke ngerinduka ati kita. Anang kita ngaga youtube tu tadi semadi-semadi aja aaa. Nyadi enda nyadi ila. Ambi ke chunto, channel VIP aku ngeluarka lagu laban aku sigi rindu ke pengawa belagu. Aku enda sigi ngeluarka lagu-lagu nyadi simpan ku dia. Nyadi utai nya tadi enda putus ngapa laban aku sigi rindu ke pengawa belagu. Aku empu rindu belagu. Aku empu rindu ngaga lagu. Ruai rumah panjai bisi pingat tuai laban aku empu sigi rindu ninga pingat tuai. uhh Pengawa berikan tau simpan dia laban aku sigi rindu ke pengawa ke nya. Nyadi nya meh utai patut diperundingka kita lebuh kita ngaga content youtube. Gaga content ti uhh ngerinduka ati orang. Nama utai ti ngerinduka ati orang ti nadai ba orang bukai tang bisi bede aja. Hahaha. Nya utai ukai pengawa ke nyamai lah. Au. Orang nya tadi bisi asas-asas iya kumbai orang asas ka nyadi youtuber tu. Ka nyadi youtuber tu batang iya ukai nyamai au. Ke satu nuan mesti nemu pasal kamera. Kamera kena kita ngambi video. Kedua kitai mesti bisi nama. Okay, kitai mesti bisi utai kena nangkap audio. Kekadang semina gambar aja, nadai video nya, utai kena nangkap audio. Maka aku bejaku diatu, aku nangkap ngena nama. Ketiga, lighting. Lighting ke tauka api awak ke utai nya terang. Au, ambi ke chunto, aku terubah tadi aku nyebut pasal kamera, aku semina madah ke aja, au tu awak ke kita meda utai ke kena aku ngelama tu. Nyadi ni utai ke dibeli kita nya bepanggai ba kita bajet kita. Au. Ambi ke chunto, aku bisi siti kamera mega tu, tu jenis kamera ti profesional uhh bansa Sony. Au. Nyadi rega tu uhh bisi mar mimit laban tu sigi bansa kamera ti pro uhh 30 lebih ribu tu. Au. Udah nya tadi ike murah agi siti tu. Aa. Tu pun udah lama aku udah meli tu au tang aku ngai madah ke kita uhh tu rega iya suba aku meli 7000 diatu nadai agi mudah tu jual ku laban tu udah lama. Tu contoh-contoh kamera. Tauka kita bisi handycam, handycam uhh kamera ti mit okay handycam au. Udah nya tadi kita mega enti nadai item ke tu kita tau ngambi ngena telefon. Enda ngira bansa handphone nama lah. Janji iya empu resolution beri kita setting ngagai iya ke tinggi resolution. Ambi ke chunto 1080. Au. Nyadi ngelama tu aku mayuh ngambi video ngena kamera ga enti nadai ngena video tu. Aaa siti da aku bisi mega ngena aaa Nya GoPro. Aa GoPro tu bisi nyelai mimit laban iya ulih tenggelam. Iya pan enda shaking. Au aa nyadi tu rega iya aku meli ri nya aaa 4000 lebih enggau empu aksesori lebih kurang 5000. GoPro tu aa kena kita bejalai aa belah tanah malam iya labuh pan enda basah enda ngawa enda tama ai. Pulai ngagai telefon tu tadi diatu pun aku ngambi video tu ngena telefon aja. Aa ambi ke chunto tu aku ngambi ngena telefon aa Oppo Reno 5 baru dep beli aku hari nya. Au. Nyadi resolution nya set di manah-manah awak ke enda low resolution. Nyadi iya empu uhh video iya manah. Okay nyadi enti kita baru berengkah ngaga YouTube aku madah ke kita anang meli kamera ke membar. Au meli handphone aja. Meli handphone ti uhh high resolution mimit 1080 udah nya enti ulih beli ke bisi gimbal. Gimbal, gimbal tu baka engku aku tu tadi uhh Reno 5 tu ukai ku promosi telefon ku tu enda uhh iya bisi gimbal di dalam. Nyadi iya enda entu shaking iga awak ku orang meda enda pedis pala au uhh nyadi rega tu ari nya ku meli uhh 1800 au baru beli ku berapa hari tu aja. Au. Ha, nyadi enti kita ke ka nyadi YouTuber uh, ari kita ke meli kamera ke gambar bepuluh ribu, okey, nyadi kita aku pikir manah kita meli telefon aja. Okey, ari telefon nya tadi kita tadi lalu uh, meli kumai orang stand ah kena kita ngambi gambar. Maka uh, GoPro tu iya sigi bisi stand ke dirempu, okey, kena kita bejalai kita lalu bejako au Tenglam dela ai tu pan ulih. Okey. Nyadi mesti bisi stand ngan nyadi kitai megai meka nya. Pia mega enti iya handphone enti kamera nya nadai nadai gimbal okey kita meli okey bisi gimbal ke baka tu. Aa tu. Au. Aa nyadi tu mega gimbal ngasuh kitai empu video kamera tu enda kasak-kasak pedis pala orang meda au. Enti enggai nya pan sekurang-kurang iya ke baka tu. Aa tu murah aja au berapa ringgit aja stand jako aa maka diatu pun aku ngena stand au aa nyadi utai nya aa nibuh ngena kos besai enti baka kamera ke baka tu mesti ngena aa stand ke besai ke betul betul pro enti enda chukup pro aaa besai enti iya shaking ngasuh iya kasih tau rebah aa kamera tu labuh nyadi jai iya au aa nyadi nya pasal aa video. Kelimpah nya kita mega tau ngambi audio aja. Kekadang uhh ambi ke chunto kitai ngambi orang bepantun di rumah panjai. Kita ke ngambi audio aja. Nyadi audio tu tadi kekadang ulih mega kita ambi ngena handphone. Nya pemanah telefon tu. Okay. Nyadi telefon binching tu ulih kitai kena kitai ngambi video ulih mega kena kitai ngambi audio. Kelimpah nya bisi mega device ke khas okay ke baka tu. Au nyadi baka aku enggau uhh Tuai TTLR nya aku meli ke device ke baka tu kena ngerikod audio aja. Nyadi enti kita bejalai bai tu tu record aja. Nyadi pemanah baka tu iya empu memori iya besai agi. Aaa nyadi kekadang baka telefon tu aaa enti kitai benung record telefon orang udah ngetu. Aaa nyadi iya penanggul tauka kitai benung record orang telefon dah. Nyadi aaa nya mah pemanah kitai ngena device khas baka tu. Maka aku ari nya nadai mar berapa ratus aja au aaa nama ti kena nangkap empu audio. Kelimpah nya nganti kita bisi studio diri empu utai meka tu pun tau guna okay tu ke professional lah aaa nyadi tu bisi mar mimit suba aaa bansa nama tu AKG. AKG tu aaa 4000 lebih 5000 ka meka tu. Tu sigi khas kena recording lah aaa enti aku aaa bisi voice over aku record. Aku ngena tu au. Ika bukai uhh sekurang kurang nya kita ngena utai baka tu kena ngerekod audio tauka ika ka ke manah agi. Sambung utai baka tu uhh tu uhh microphone sambung ngagai kita empu device nama kita ngerikod ngena nama au ngena kamera ka handycam ka uhh nyadi utai meka tu pan uhh tau diguna kitai kena kitai ngerekod uhh audio. uhh Kelimpah nya utai ke bukai baka utai meka tu uhh nyadi monopod uhh tu pan manah kena kitai ngambi uhh gambar awak ke kitai tu tadi uhh Iya ulih jauh iya empu angle iya tau besai agi au. Angle angle aku kongsi mimit angle meka diatu aku benung ngambi angle medium shot medium shot meka pungut ke atas tu medium shot. Kadang kadang kitai ka ngambi full shot full shot semua tubuh dipeda magang. Tauka kitai ngambi uhh close up top class close up uhh. Ok nyadi nya bepanggai ba kita ka ngambi gambar uhh video nya baka ni au. Orang yang tadi lighting oh lighting nyadi lighting tu tadi uhh ambi ke contoh siti tu uhh nyadi lighting tu nyamai anang kitai ngambi gambar tu tadi petang uhh nyadi tu lighting uhh nyadi bisi ulih tukar iya empu colour uhh nyadi tu nyamai dibai dikira kia uhh ok nyamai dibai dikira kia putih. Kamera iya bisi guna nama kemaya deh nguna ke putih kemaya deh nguna ke mirah nya au. Nyadi utai tu pan mesti bisi laban kitai ka ngasuh orang ke meda kitai empu video tu terang. Ambi ku chunto maka diatu aku bisi lighting ngena fluorescent bisi mega lighting ngena uhh kitai tu uhh aku mantai ke kita au. Jadi aku mantai ke video utai tu ditu awak ke kita meda uhh bekongsi aku tu bekongsi au bekongsi enggau kita uhh. Aaa baka tu aaa baka tu aja aaa okey aaa mayuh tu jual ba ba pasar au nyadi tu tu chukup manah mesti bisi lighting iya au aaa nyadi enti iya nadai lighting kitai empu gambar tu tadi aaa enda terang kelabur enda sharp nyadi orang ke meda iya pan aaa nentu nyamai ga au nentu nyamai. Orang nya tadi udah kitai ngambi audio udah kitai ngambi video kitai mega mesti ka edit iya aaa edit video nya tadi. Ambi ku chunto nganti aku ngena telefon ok telefon aku bisi aaa kini master aku selalu ngena kini master utai nya ulih digiga nuan ba apps download utai nya tadi nganti aku ngena telefon au. Nyadi Iya ke bukai enti deh enti nuan ka pro age nuan tau ngena laptop tu bansa laptop ok contoh nya nuan uhh install iya empu software nyadi aku baka aku nguna Adobe Premiere uhh baka nyin pan sama pingat tuai tu uhh di install ku di dalam PC kena ku uhh nama nya edit pengingat tuai au nyadi Iya empu software tu bepanggai ba kita ni penau kita ngena iya. Anang kita uhh nama nya download iya tang kita enda nemu ngena. Tang enti enda nemu ngena belajar au. Enti kita ngambi video, video ngena ngena telefon ambi ke chunto uhh ngena telefon. Enti ulih ambi kita video baka tu. Anang bediri baka tu. Nyadi bisi ambi ke chunto aku ngambi video uhh viral pasal kluster pasai. Nya da ambi ku ngena telefon aja nya. Pelintang ke meka tu. uhh Nyadi enti melintang meka tu gambar iya full. Nyadi bisi ke baru tu sengaja digaga aku baka tu awak ke kita meda digambi ku gambar bediri aku enggau anak aku ke main nginti nya iya ke nyabak meh alih nya. Nya da ambi aku ngena telefon bediri aja. Kita meda bida iya. Enti iya bediri, iya empu gambar nya video nya mit aja. Tang enti iya melintang mega tu iya gambar iya, video iya full. Okey, kitai akan meda iya full. Anang ngambi beketu. Okey. Nyadi nya sekeda ari utai ke patut diguna kitai basic kitai ka nyadi YouTuber. Orang nya tadi udah nuan uhh nyadi youtuber tu tadi kitai mesti ka uhh pasal software tu tadi munyi ku tadi uhh mayuh lah utai ke bukai aku enda ulih nyebut uhh baka final cut pro utai nya uhh laptop kan mayuh ke embar sampai 14 ribu baka enti baka ari apple embar iya 14 ribu laptop ku mung satu aja uhh nyadi aku pikir anu wai dulu lah manah kita ngena handphone aja. Orang nya tadi kitai uhh ke nyadi youtuber tu Mesti selalu ngiga info begulai enggau orang. Nyadi tubuh tu enda tau bingking. Mesti begulai enggau orang ngaga group, dia kitai berandau enggau orang, nanya orang, anang malu. Ari nya tadi meh kitai tu tadi bisi peransang ati kediri empu. Au. Laban ka nyadi YouTuber tu enti nuan enda chukup peransang enda chukup uhh pengering ati, pengeliat ati barang ke dibeli nuan bepuluh-puluh ribu ujung-ujung dijual. Aku nyebut tu laban dipeda aku nyadi ba mua mata aku laban diatu aku nyadi admin uhh YouTube uhh Sarawak YouTube enggau admin uhh Sabah Sarawak YouTube. Okey nyadi dia aku meda uhh aku nemu nama kebuah sida nyual angkat nya bisi baru ke pia kai ngumbai sida iya ti nya deh uhh enda ba enda agi nyadi youtuber. Tang mayuh sekeda nyual barang tu meda iya nadai income. Au. Orang nya tadi kitai mesti nemu atur nyadi youtuber tu. Nama atur mesti ditemu nuan? Kesatu enda tau sekali-kali kitai tu tadi enchuri barang orang. Nama barang enchuri? Audio enggau video. Ha, enda tau sekali-kali. Lebuh orang detect, HQ detect nyin, sida iya meda audio nuan diambi ari orang. Tauka video nuan diambi ari orang bukai. Nyadi maya chukup uhh nama nya chukup syarat iya ku kitai seribu subscriber empat 4000 jam tontonan Orang meda chik sida memagang. Peda sekali apo video orang, audio orang. Tauka kitai tetarik ngambi gambar orang ngajat teng deng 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 ngena sape. Amai meh ngajat nan sigi bala ade tang audio nya ari ngurang pan enda ulih. Penanggul nya dia. Nuan mesti nemu atur nya. Lebuh nuan enda nemu atur nya, gaga nuan mayuh mayuh ujung ujung enda ulih monetize. Nuan rugi. Au. Nyadi atur tu mega semampai berubah ubah. Enda mega nya aja peraturan YouTube tu. Kadang berubah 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 mega tu nuan mesti alert. Au, suba tau mega tu diatu nyau enda tau. Pasal music mega bisi mega music tu tadi tau diambi kitai ari YouTube. Okay, nadai copyright. Tau diambi kitai nya. Okay. Nyadi kitai ka ngambi video tauka audio ari nama nya media sosial ke bukai ka peratika amai. Enti iya madah utai nya nang sigi uhh bisi orang empu enda tau diambi anang. Tang enti iya madah tau diambi tau. Aaa nginya ku iya. Aku ngaga lagu pun sama. Aku check dulu peda ku. Okay. Enti iya nama nya uhh Video nya background iya layer iya overlay ku anu kurang enti iya tadi bisi copyright aku enggai ngambi enti enti iya tau diambi sida madah aku sigi ngambi laban bisi tulis sida iya kadang nya dia nuan mesti check betul betul jadi peda kita video clip digaga aku mayuh nan sigi pedis kita ka ngaga grafik grafik utai mung kinya deh lebih agi nganti kita ngena green screen deh so utai nya uhh mesti ka ditemu nuan lah au orang nya tadi. Kitai ka nyadi YouTuber tu, munyi ke sebut ku tadi, mesti ka liat ati. Anang nuan pikir ngaga YouTuber tu terus bulih income. No. Bisi sekeda nya sampai setaun, sampai dua taun tudah nya tadi. Okey nibuh ke kita baka aku ruai rumah panjai tu kemari pan penanggul lama. Okey, nyu diatu baru bisi masuk. Nyadi chukup-chukup lama masuk pan anai mikir iya beribu-ribu lah. Nyadi nya kebuah aku tu tadi madah enti nuan enda mintu minat tauka nya ukai hobi nuan uhh pikir dulu. Au utai ke digaga nuan tu mesti hobi ti kekerindu nuan. Reti ne tadi enda nuan bulih duit income ari YouTube tu nuan tetap ngaga Content. Nama kebuah? Laban nya ne sigi pengawa ti dikerindu nuan. Nuan rindu nyumai, nuan rindu bemain bol, nuan rindu belagu, nuan rindu nama macam-macam lah. Okay. Utai nya ne sigi enda pasal duit pan nuan sigi ngaga. Baka aku, enda aku ngaga nya pan ne sigi rindu ke pingat tuai. Au naka ulih aku ngetan ke pingat tuai tu. Au naka ulih aku uhh enda entu bekira ka pasal uhh duit masuk. Nya tu ko aku nya tadi. Au. Nyadi arap ke kitai tadi udah nemu pikir ka nama objektif kitai awak ka ati kitai tan sereta liat ka nyadi youtuber. Tang enti kitai uhh udah mayuh subscriber tauka udah dikelala orang uhh bisi agi peluang kitai bulih income. Orang nya tadi uhh Pasal subscriber, mayuh kita madah uhh nyadi subscriber tu ka ka bulih subscriber tu ukai pengawa ti senang pedis amat sano. Nya ne sigi amai. Meka ni kitai ke narit subscriber? Satu, kitai narit subscriber tu kitai ngaga content ti dikerindu ke orang. Enda ibuh kitai madah subscribe iya sigi automatic ka subscribe. Kadang kadang mensia tu subscribe wai subscribe wai nulung ku wai enggai nulung. Tebalit. Psikologi sunsang enda ulih nama nya manah agi dikena enti kitai ka ngaga tu ke tu. Au. Nyadi aku meda utai ke udah digaga aku ba ruai rumah panjai tauka channel PBP aku ngaga utai ti dikerindu ke orang. Gaga aku lagu manah-manah ni boh dasuh sida sigi subscribe. Ba ruai rumah panjai pun mega nya. Gaga ku konten manah-manah sida iya enda sigi subscribe ni boh dasuh aku sida subscribe. Bisi lah ku madah. Tulung ku ai enda sigi bisi nya sigi adat kitai ti nya lah nyadi admin lah. Au enda sigi ngasuh. Tang utai ke manah agi kitai tadi ngasuh ngaga konten ti manah ti ngerinduka ati orang. Nyadi nya semua utai ke dikunsi ku ngagai kita arapka kita ke nyadi youtuber tu bepikir nama utai ke dipadah aku tadi bisi lapan iti iya nya keterubah ngaga akaun youtube, kedua kitai empu konten nama nama kitai empu youtube nya gaga nama ke manah okay udah nya tadi nama asas kitai ka nyadi youtuber tu iya nya pasal kamera. Ok pasal audio enggau lighting ok anang shaking au kamera audio mesti terang uhh audio tu chukup beguna amat audio orang ninga tu tadi iya akan ninga nama kadang kadang orang enda meda kadang kadang sida ninga aja jadi audio pan mesti chukup chukup manah orang nya tadi software kena kitai edit iya ngena nama tauka kita tadi enda di edit aja ambi video tadi maka aku enggau anak ku main nadai di edit aku nya ambi ku meka nya nya aku meri chunto ngagai kita ambi ku gambar meka nya. Orang nya terus post aku nadai tulis nama-nama. Aaa nyadi enti kita ngena telefon tu iya empu edit iya dari segi bisi limited lah mayuh utai enda ulih digaga nuan dia. Tang enti nuan ngena laptop tauka ngena PC mayuh meh efek-efek yang ulih digaga nuan awak iya manah agi lah. Au aaa udah nya tadi kitai mesti ka begulai enggau orang berandau enggau orang ngaga aaa whatsapp group awak ke kitai betukar-tukar penemu. Udah nya tadi kitai mesti ngembuan ati ti Chukup ransing, chukup kering, chukup liat. Aku suba, aku tu sama da tiga iti YouTube aku enda nyadi. Ha, peda kita. Siti aku empu YouTube udah datai 65 65 ribu subscriber. See? Chukup mayuh 65 ribu. Siti nya tadi uhh channel PBP official ne selalu ingat aku bisi udah datai 15 ribu. Ketiga gaga ke ruai rumah panjai. Enda nyadi tiga iti. Nyadi ruai rumah panjai ke diatu nya ke batang iya nya iya kedua nya. Kita meda aaa nyadi tiga iti akaun YouTube aku enda ulih monetize tutup magang-magang. Gaga baru channel PBP ruai rumah panjai. Siti da diatu iya nya uhh channel ti ngeluarka lagu rohani uhh tau giga kita dia lagu rohani bisi berapa sepuluh sebelas iti video ke dalam nya diatu lagu rohani uhh kami ke belagu choir Christmas ari nya simpan ku dia nyadi pasal pengarap engka aku kediri lebuh aku meda nentu ka nyadi begulai enggau channel PBP tauka Ruai rumah panjai kitai. Nyadi nya meh utai dikunsi ku kita nama-nama bisi komen ok tau komen da baruh tu ok padah ka engka utai nya bisi tanya aku enda madah nembu pandai la utai aku nguji au maka sida ke madah oh mak lalau tu nyadi admin tentu iya tu nemu ukai semua utai temu aku enda au tang aku bekunsi aku pun rindu betanya enggau orang kitai sama-sama betukar penemu aku enda pandai enda. Au tang aku nguji naka ulih nulung kita enti utai nya tadi ulih ditulung aku. Nyadi aku arap ke share video tu ngagai semua orang awak ke mayuh agi kitai ba Sarawak tu enda ngira kita bansa apa bansa Dayak bansa Melayu ke bansa Cina ka mayuh agi nyadi youtuber nya manah agi. Siti anang kedekut subscribe. Subscribe tu tadi kitai nyukung meri terima kasih ngagai orang. Au. Ha nyadi aku ne sigi pama aku meda video orang agi sigi dulu subscribe. Laban aku nyukung sida iya. Diatu pun aku sigi ngasuh kita meransang kita ngaga YouTube YouTube diri empu. Nyadi kita ba ruai orang panjai tu nganti baka tu mayuh kita tu deh bisi akaun YouTube diri empu. Uji dah kita ambi gambar video duduk bejaku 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 anang bejaku ke jai lah au. Aaa nya upload kita kena ngepun ke iya au. Aaa nyadi pegila lusa engkau tu terang mujur bisi ga kena kita ngirup aaa nama nya ngirup ngirup kopi makai mi au nyadi nya aja ari aku malala arap kita mujur terus subscribe channel VP aaa ruai nama panjai kitai enggau lagu rohani ari kami. Terima kasih ari aku malala.